La radiodiffusion française présente une production de Marcel Lupovici, Les Petits Renaissants, préface orale de Pierre-Emmanuel, avec Claire Jordan, Nicole Fabre, Marcel Lupovici et Mildred Clary à la guitare. Réalisation Jean Kerschbron. Aujourd'hui, Jacques Grévin. Et toi, Grévin, après, toi, mon Grévin, encore, qui dors ton menton d'un petit crêpe d'or, à qui 22 ans n'ont pas clos les années, tu nous as toutefois les muses amenées et nous as surmontés, qui sommes jas grisons et qui pensions avoir Phébus en nos maisons. Amour premièrement te blessa la poitrine du dard venant des yeux d'une beauté divine, qu'en 1000 beaux papiers tu as chanté, afin qu'une si belle ardeur ne prenne jamais fin. Puis tu voulus savoir des herbes la nature, tu te fis médecin, et d'une ardente cure doublement agitée, tu appris les métiers d'Apollon qui t'estime et te suit volontiers, afin qu'en notre France un seul Grévin assemble la docte médecine et les vers tout ensemble. C'est ainsi que Ronsard, déjà grison, il a 36 ans, salue son cadet de 14 années, Jacques Grévin. À peine sorti de l'adolescence, Grévin se lie avec les poètes de la Pléiade, du Belay surtout, dont il sera le plus ferme disciple, et Jodelle, avec lequel il s'emploiera à promouvoir l'art dramatique dans les écoles. La beauté dont il est amoureux et à laquelle Ronsard fait allusion est cette Nicole Étienne, de la famille des grands imprimeurs parisiens, et qu'il célébra sous le nom d'Olympe dans un recueil qui porte précisément ce nom. Nicole Étienne, dont l'anagramme, d'après Jacques Grévin, est « J'étonne le ciel », fut, selon un contemporain, une dame bien accomplie tant en gaillardise d'esprit que grâce de bien dire, à ce que j'en ai vu, devisant une fois avec elle. Elle ne manquait pas de galant, si l'on en croit le poète lui-même, qui se plaint de trouver devant sa porte un escadron de jeunes amoureux. Cette cruelle Olympe ne se fait pas faute de lui faire subir à la façon du temps un douloureux martyre. Les fléchettes d'amour se changent dans ses mains en des armes plus meurtrières, puisqu'elles lui portent des coups tantôt d'estoc, tantôt de coutelas, tantôt de lance. Mignardise guerrière qui nous laisse assez froid aujourd'hui, ce n'est point par là que Grévin s'est montré digne de survivre. Ce qui fit de lui un vrai poète, c'est la révolte. Une révolte qui couve déjà chez Du Bellay et qui va bientôt éclater chez l'immense auteur des tragiques. Comme d'Aubigné, Grévin est protestant. Il s'est secrètement converti en 1560, l'année même où Ronsard lui adresse l'élégie dont j'ai cité la fin. Dès cet instant, il met sa plume au service de sa cause. Grand admirateur de Du Bellay, c'est le ton de certains sonnets des regrets, les plus amers, qu'il imite. Et souvent, il réussit à retrouver la même ironie véhémente qui déchire les derniers vers de Du Bellay. Il fait plus. Au nom de sa foi, il se brouille avec Ronsard, qui vient d'attaquer les Huguenots. Poussé par l'humaniste Florent Chrétien, dont Ronsard a pourtant célébré la divine tête et sacrée aux muses, il lance contre son ancien ami le pamphlet poétique « Le Temple de Ronsard », que ce dernier ne lui pardonnera jamais, puisqu'en réimprimant ses vers, il en effacera le nom de Grévin. Désormais, la France est un lieu peu sûr pour lui. En 1567, il se réfugie à Londres, où Élisabeth le reçoit gracieusement. On le retrouve à Anvers, puis à Turin, comme médecin de la duchesse de Savoie, sœur d'Henri II. Il meurt en 1570, laissant à 32 ans une œuvre immense. Car ce poète est aussi un savant. Sa science médicale était des premières de son temps. À 25 ans, il publie en latin une anatomie illustrée. Il traduit des classiques grecs de la médecine, en particulier Nicandre de Colophon, dont il publie en vers français les poèmes scientifiques Thériaca et Alexis Pharmaca. Il s'intéresse à la toxicologie, science fort en honneur à l'époque. Ses traités savants n'en sont pas moins rédigés sous forme poétique. C'est pourquoi Ronsard le loue d'avoir, le seul en France, accordé médecine et poésie. Et n'oublions pas son plus beau titre de gloire, celui d'avoir écrit la première tragédie française. Grâce à Jodelle et à Grévin,
le théâtre moderne naît en France. Disciple d'Aristote et d'Horace, féru de théâtre grec, tournant le dos aux vieux mystères qui se jouent encore à l'hôtel de Bourgogne et sur la scène des collèges parisiens, il ne se contente pas de traduire les anciens et voit bien que pour ranimer le théâtre, il faut donner de nouvelles lois à l'action et un nouveau langage au sentiment. Sous son influence, l'action cesse d'être une succession de tableaux statiques. Elle devient vie, surprise dramatique, tension. C'est Jacques Grévin qui, le premier, va se servir du seul alexandrin comme support du langage dramatique. Quel plus beau don ce poète de 22 ans, c'est l'âge où il publie son théâtre, pouvait-il faire au théâtre français ? Qu'est de cette vie ? Un public échafaud où celui qui sait mieux jouer son personnage, selon ses passions et changeant le visage, est toujours bienvenu et rien ne lui défaut. Encore qui se peut bien déguiser comme il faut, prêt à servir un roi, représentant un page, ou lui donner conseil s'il faut faire le sage, celui, de jour en jour, s'avancera plus haut. Ainsi souvent fois l'on voit sur un théâtre un comte, un duc, un roi, 1000 jeux s'ébattre, et puis en un instant un savetier nouveau. Et s'il, qui maintenant banni de sa province, n'était sûr de soi-même, va gouverner un prince après avoir passé derrière le rideau. C'est aujourd'hui vertu que savoir courtiser, c'est vice que haïr la malice de l'homme, c'est vertu que chérir s'ils qui sont bien consomment, c'est vice d'Épinay que le mal dépriser. C'est vertu que savoir très bien dévaliser, c'est vice de parler des courtisans de Rome, c'est vertu de priser celui qui mieux assomme, c'est vice que la foi et le ciel aviser. C'est vertu d'amasser contre toute injustice, mais de faire raison, mon Épinay, c'est vice. C'est vice que n'avoir l'autrui avec le sien, c'est vertu que le bien des pauvres empêcher, c'est vice que de voir un homme s'en fâcher. Et le vice plus grand, c'est d'être homme de rien. Je vais, je viens, je cours et partout je tracasse. Je ne fais que jeter mes yeux vagues en l'air. Je crie à haute voix et ne fais que parler, et tout pour parvenir au but que je pourchasse. Je suis aussi certain que le veneur qui chasse, qu'un aveugle qui veut les couleurs contempler, qu'un muet s'efforçant de quelqu'un appeler. J'ai les pieds et les yeux et la langue, j'alasse. Si je marche, l'on dit que je suis furieux. Quand je regarde un peu, que je suis curieux. Et si j'ouvre les dents, soudain, on les rebouche. On m'enferme, on me bande, on damne mon savoir. Or, pour délivrer, je dis qu'il faut avoir ronsard, bon pied, bon œil, et surtout bonne bouche. Pensez qu'il fait bon voir, de nuit en une porte, un poltron courtisan le Pétrarque chanter, puis, devant les vilains, ses faits d'armes vanter, comme il a l'ennemi repoussé à main forte, lui, qui a son esprit ému de telle sorte, s'il rit de l'escarmouche un soldat raconté, qu'on le peut voir au son des mots s'épouvanter et en tremblant jeter une voix demi-morte. D'une salade, il fait 3 ou 4 repas, puis, en curant ses dents, il s'en va, pas à pas, sur le bord d'un ouvroir, devisé de la France. Il fait dans son cerveau 1000 et 1000 discours. Il bâtit en un mois ce qu'il rompt en 3 jours. Voilà le compagnon auquel on affiance. Jamais je ne vis homme être plus amoureux, ni qui fût plus ému en voyant une femme. Il ne craint pas tant Dieu qu'il redoute sa dame. En la craignant, Charton, il s'estime être heureux. Il est pâle et défait, ainsi qu'un malheureux qui n'a plus que les eaux environnant son âme. Il ne fait que parler de l'ardeur de sa flamme, tant il est en aimant et folle et langoureux. Et encore, l'on veut que je l'honore et prise, ainsi qu'il appartient à ceux qu'on autorise. Je sais bien quel honneur on leur doit faire, mais une chose il y a qui du tout m'en retire. J'ai de mes anciens souvent entendu dire qu'amour et majesté ne conviennent jamais.
mauvais, que la femme est une bête étrange. Ainsi comme elle veut, elle fait l'homme changer. Elle le fait véritable, elle le fait mensonger. Et quand on lui fait tort, l'or en double se venge. Celle que tu sais bien, à la voir c'est un ange, mais il se faut garder de tomber au danger. Il vaudrait beaucoup mieux, comme toi, déloger, que se précipiter plus avant dans la fange. En ce monde, il y a un pareil animal, le comble du malheur, la source de tout mal, un monstre d'Achéloïs et harpie effrayante, qui par son doux parler scille si bien les yeux, qu'elle fait un agneau du plus malicieux, et du bien dérobé, elle en fait sa viande. Souffle dans moi, Seigneur, souffle dedans mon âme une part seulement de ta sainte grandeur. Engrave ton vouloir au rocher de mon cœur pour assurer le feu qui mon esprit enflamme. Supporte, Seigneur Dieu, l'imparfait de ma flamme qui défaut trop en moi. Rends-toi le seul vainqueur, et de ton grand pouvoir touche et poinçonne, entame le feu, le cœur, l'esprit de moi, ton serviteur. Élève quelquefois mon âme dépétrie du tombeau de ce corps qui le tient enserré. Fais-la comparoir devant ta majesté. Autrement je ne puis, ne voyant que par songe, d'avec la chose vraie éplucher le mensonge qui se masque aisément du nom de vérité. Ce pauvre langoureux ne porte seulement qu'une peau pleine d'os qui enferme son âme, tant il est desséché par l'ardeur de sa flamme. Encore vous n'avez pitié de son tourment. Il est vrai qu'il est sot et lourd d'entendement. Pour cela toutefois, je ne veux qu'on le blâme. Car avec le temps, il apprendra sa gamme et pourra vos beautés chanter plus hautement. Et encore qu'il ait la tête triboulette, pointue par le haut, la trogne assez mal faite, si est-il bien fourni d'un petit de cerveau. Il est de belle taille et gaillard et allègre, se promenant il va du pied comme un chat maigre, au demeurant, plaisant ainsi qu'un jeune veau. L'un prêche vérité et l'autre le mensonge. L'un défend son bon droit, l'autre masque le sien. L'un est nommé nouveau et l'autre l'ancien. L'un ne veut rien couper et l'autre tout allonge. L'un s'arrête au certain et l'autre sur le songe. L'un s'avance toujours, l'autre traîne un lien. L'un pense être vainqueur, l'autre n'est sans moyen. L'un et l'autre en bon port, dans la vague se plongent. Tous deux se sont promis atteindre un même lieu. Tous deux pensent venger la querelle de Dieu. Tous deux sont le vouloir hanté dans la poitrine. Mais tout le pis murait. C'est qu'en ce temps, pendant, un chacun naît, la fin du discord attendant, vogue sans gouvernail en la haute marine. Pauvre homme, tu bâtis ces châteaux somptueux, les élevant au ciel, et tu demeures en terre. Tu fouilles à grand travail le métal et la pierre, et tu devrais bâtir ta demeurance aux cieux. Tu dérobes le bien des pauvres souffreteux. Tu rognes finement les forces de la guerre pour élever des tours à l'objet du tonnerre. Tu te damnes afin d'enrichir tes neveux. Ô étrange malheur naissant avec les hommes, nous connaissons assez qu'immortels nous ne sommes, mais nous aimons bien mieux rendre un nom immortel. Enrichir les parents d'une impudique femme, faire évêque un soldat et dégrader notre âme qui sa main sacrilège a plongé sur l'autel.
Ô vous, gentils esprits, dont les douces reliques ont coulé librement jusqu'en ces derniers ans. Vous, esprits, qui rendez plus heureux mon printemps, soigneusement nourri en vos chants poétiques. Esprit qui m'apprenait les sciences antiques et qui avait 100 fois rendu les miens contents, c'est de vous que j'ai pris les plus rares présents, que j'élance hardiment parmi vos républiques. De vous je les ai pris, et à vous je les dois. Aussi voyez-vous bien que le plus grand émoi que j'ai, c'est de me voir un jour de votre bande. Mais je me deux d'un point, que n'êtes tous ici pour plaindre avec moi mon mal et mon souci, et d'écrire une part du mal qui me commande. Passant et repassant devant lui de mamie, je trouve un escadron de jeunes amoureux qui, avec carquois remplis de traits nouveaux, ne me font qu'épier pour arracher ma vie. Et alors qu'assuré j'ai la meilleure envie d'endurer vaillamment les plus cruels assauts, c'est alors que j'augmente en double mes travaux, voyant devant mes yeux une douce ennemie. Ces guerriers sont campés, les uns dedans son sein, les uns dans un bouquet qu'elle tient en sa main, les autres sont le val de ses deux mamelettes. Mais, hélas, les plus fiers et les plus furieux sont tous en embuscade alentour de ses yeux, ainsi que sur le teint un grand essaim d'avettes. Olympe, c'est pour vous que ce deuil je soupire. C'est pour vous, mon Olympe, et votre cruauté est cause que je suis sans repos tourmenté. C'est seulement par vous que la mort je désire. Seul vous me causez ce douloureux martyre. Votre divine grâce et parfaite beauté seule me déroba ma douce liberté, et si seul est le fait que mon tourment empire. Seul vous me pouvez donner allègement, mettant fin au soupir et à ce dur tourment, rendre ma liberté, me donner la vie. Mon Olympe, venez, venez me secourir, ou faites tout au moins que je puisse mourir au pied de la beauté qui ma larme ravit. Et si le mal d'aimer recevait guérison par art de médecine ou par la nécromance, il y a ja longtemps, pour avoir délivrance, que j'eusse contre lui pris un contrepoison. Ce dont je le combats est ma seule raison, de ma seule raison je lui fais résistance. Mais hélas, la raison n'a pas cette puissance, vu que déjà l'amour la tient en sa prison. Adieu donc ma raison, adieu la médecine et les cercles charmés. Une plaie divine ne se ferme jamais sans un divin pouvoir. Me soit donc le recours à vous, ma douce fièvre, à vous, toute divine. Adressant ma prière, je pourrai de mon mal quelque allégeance avoir. J'aurai en révérence, et me sera chômable, le plus beau jour d'été, auquel premièrement, peureux, je découvris mon langoureux tourment, et de mon cœur navré la blessure incurable. Ce beau jour me sera jamais désirable, seul fidèle témoin de mon contentement, seul fidèle témoin de mon sacré serment, par lequel je promis lui être serviable. Et afin que ce jour soit reconnu de tous, je prie qu'à tout jamais il soit serein et doux, et que d'une rosée il emperle la terre. Et pour autant qu'il est sacré à Jupiter, je le prie qu'il ne veuille à ce jour tourmenter les champs et les cités de foudre ou de tonnerre. Je serais fait la fable à ce sot populaire pour vous avoir aimé, et ne m'en repens point. Non, je ne m'en repens, si je gagne ce point d'être au moins assuré de vous avoir su plaire.
Qu'il brocarde à son aise, il ne me fera taire, car je suis votre esclave et ne m'en repens point. Non, je ne m'en repens si je gagne ce point d'être au moins assuré de vous avoir supplaire. Et jure en votre main votre sainte grandeur, qui seule sut graver au rocher de mon cœur les premiers traits d'amour, que jamais autre dame n'y aura demeurance, et que plutôt la mort, seul recours de mes maux, m'aura dessus son bord, que je sois rebrûlé d'une nouvelle flamme. Libre de passion, de douleurs et d'ennuis, je m'allais gouvernant l'erreur de ma jeunesse, ne m'étant arrêté aux joues d'une maîtresse, alors que j'étais homme autre que je ne suis. Tu m'allais poursuivant, et hors que je ne puis, sinon ce que tu veux, fuyarde, tu me laisses. Tu ne dressais ailleurs sinon vers moi l'adresse, et hors que je suis tien, mauvaise, tu me fuis. Oh, trop injuste amour, cruel et infidèle, d'où vient qu'ainsi tu fais discorder nos désirs? Pourquoi prends-tu à gré la discorde immortelle? Dessus mon déplaisir tu dresses tes plaisirs, tu me laisses languir en mon mal plus extrême, et constamment aimer celle-là qui ne m'aime. Le riz de ma maîtresse est un printemps de roses, de boutons et d'œillets, et sa chaste beauté représente à mes yeux la chaleur d'un été, alors que sur les champs sont les grappes d'écloses. Elle tiendrait en soi toutes douceurs encloses, si un automne, hélas, qui est sa chasteté, et un hiver fâcheux, qui est sa cruauté, ne faisait dans mon cœur 1000 métamorphoses. Car ce cruel amour, or, pour se venger, en un rocher muet fait mon cœur échanger, seulement au refus d'une subtile œillade. Or, fait résonner la langueur de mes sons, me faisant entonner 1000 et 1000 chansons. Si je suis tant heureux qu'Olympe me regarde. Avez-vous arrêté de m'être si rebelle? Dites, ma douce fière, avez-vous arrêté de me fuir autant que ma grande fermeté reprend de jour en jour une force nouvelle? Si le voulez ainsi, soyez-moi donc cruelle et rebelle du tout, que je sois tourmenté tellement à ce coup que pour la cruauté je ne puisse être épris de quelque autre étincelle. Vous en êtes contente, et je le veux ainsi. Vous l'avez arrêté, et je l'accorde aussi. Le salut du vaincu, c'est n'avoir espérance. Ah, Dieu, quelle fureur dont je me sens épris. Je vois bien maintenant qu'en vain j'ai entrepris de délivrer mon corps qui n'est à ma puissance. La radiodiffusion française vous a présenté une production de Marcel Lupovici, Les Petits Renaissants, préface orale de Pierre-Emmanuel, avec Claire Jordan, Nicole Fabre, Marcel Lupovici et Mildred Clary à la guitare. Réalisation Jean Kerschbron. Aujourd'hui, Jacques Grévin.